Ngabafundi be-Matriki abangaphaya kwe-755,000 abaza kuchophela iimviwo zabo zokuphela kunyaka ngomso, kodwa ingxaki ka-cimi kweli nethandi kuthi gqolo ibangela ixhala. Kodwa Umphathiswa wemfundo esisiseko uthi bawenzile amalungiselelo abafundi nabazali mabathobe amaxhala. It's us working around load shedding. Papers were written earlier to make sure that by the time there's load shedding, learners will have written. Our kids have to remain relaxed. We'll work with them, make sure that we can put in place factors, measures. The computers were blown, no panic, we'll give them another date. Ukuzothi ngoku luviwo lwe-computer application technology oluthe laphazamiseka kwisikolo esinye ngenxa ka-cimi ngenxa yoluphazamiseko abafundi abalishumi abaza kuphinda bachophele kwakhona oluviwo ngoDisemba. In one center, it's Hillview Secondary School in the Tshwane West District here in Gauteng, where the school had generators, but when the power went off and it came back, all the computers were damaged and all the work that they had done was lost. Ngomso abafundi be-Matriki baza kuchophela iphepha lokuqala lesingesi. Kusenjalo kulindeleke ukuba zibhengezwe ngomhla we-19 kuJanuwari iziphumo zalonyaka ze-Matriki.